Чӑваш журналистикипе пичет энциклопедине ҫӗнӗрен кӑлармалла. Раҫҫей журналисчӗсен пӗрлешӗвӗн конкурсӗсене хастартарах хутшӑнмалла. Журналистсен союзӗн ӗҫне ҫамрӑксене ытларах явӑҫтармалла. Ҫакна калем ӑстисен пӗрлешӗвӗн отчетпа суйлав съезчӗнче палӑртрӗҫ. Отчетпа суйлав съезчӗ 5 ҫулта пӗрре иртет. Кӑҫалхи пуху питӗ пӗлтерӗшлӗ. 2 ҫултан Чӑваш Республикинчи журналистсен пӗрлешӗвӗ 100 ҫул тултарать. Ҫак сумлӑ ҫавраҫула пӗрлешӳ чыслӑн ирттерме палӑртать. Журналистсем ытти учрежденипе тата пӗрлешӳпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Профессионаллӑ писательсен пӗрлешӗвӗпе тата айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераци службин Чӑваш Енри управленийӗпе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ларура чылай ыйту ҫӗклерӗҫ. Сӑмахран, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ журналисчӗ ят кӗртесси, хупнӑ хаҫат-журнала каялла тавӑрасси, союз пайташӗсен тӳлевне ӳстересси тата ытти те. Пӗрлешӳ пайташӗсен сасӑлавӗпе союза Валерий Комиссаров тата 5 ҫул ертсе пырӗ.